Sigaw, Carly, clap. Clap your hands. Clap your hands. Ano? Pakita ka na. Whistle? Oo, whistle. Sabi mo, Ruby whistle. Ha? Ruby whistle. Louis whistle. Nag-whistle yan eh. Ruby, can you show me how to whistle? Dali! Oh, galing naman. Oh, clap your hands! Clap your hands. Ang galing-galing. Ayun, play na ganyan, no? Dali. Paano yan, Ruby? Gaya mga... Ang galing naman. Paano yan? Paano? Ano, bye-bye, bye-bye. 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 Paano yung flying kiss? Louis. Yan ang flying kiss niya, oh. Bulaga na lang, bulaga. Bulaga. Ba. Eat. Ba. Tapos, sigaw ka, di ba magkano? Nap. Ba. Ba. Yay! Sigaw ka, para gumawa ka. Yeah! Ah. Ah! Oh, Ruby, takot mo sila. Ruby, takot mo sila. Ruby, Ruby. Ruby. Louis. Baby. Uy. Ay, nakakatakot, nakakatakot. Ay, nakakatakot. Ay, nakakatakot, nakakatakot. Ay. Ay. Bye-bye. Bye, Ruby. Bye-bye. Asan si Papa? Tawag mo si Papa. Papa? Papa. Ruby, asan si Papa? Papa ka mo? Asan si Papa? Papa! Mama! Si Mama naman. Asan si Mama? Papa! Mama! Sige, sabihin mo. Mama! Ay, naku, puro Papa. Paano naman ako? Mama! Asan si Papa? Anong mapapa? Asan si Mama? Papaya! Anong papaya? Ay, iyo, tululaway! Mama! Tawagin mo na ako, dali. Mama! Punas mo laway ko, Mama. Ayaw talaga. Ayoko na, tampo na ako. Ayoko na. Bye-bye. Bye-bye. Di mo ako tinatawag. Bye-bye. Bye. Asan si Mama? O, sing na lang kayo. Sing na lang kayo. Kanta ka, kanta ka. La la la. Ruby, sing nga. Mama. Oh. Hindi na tayo bati, Ruby.
Anong mama me? Bye-bye. Mama. Mama. Sige. Mama. Mama. Ma. Mari ka dali. Tawag mo ako. Oops, oopsie, oopsie. Ay! Aray ko, aray ko. Yeah. Yakap mo kami, yakap. Bye-bye!